nekiba kyabazinga bugembera mutoke kulembere mweyo ya minister wa nsonga da president era ku ya mugene bachabazinga esa minister ate bachabazinga nja kubanga ye na era ku wale tubenga atoboli awo tuika wansi usibe kiba kyabazinga saka ebenga atoboli awo eika wansi awali omukolo omunuvu gwatete Kampala mpala Molozo we kubangulira ago gapichipichi da yudem kubere kwa bigi libenga ate dona litekateka okuba mulwayi mulumiriri olokwerekera lata kyabazinga so wane mulubiri eigenge kifana kiriwo nekyo eyo yebese abaye bageste bati eyo kutambula kuvugira ku mugere mulala tekache dukira so Jinja Riders beta ba Jinja Riders lero basimye okuba mbaba kyabazinga bamuge pichipi edigi 20 ati 2 gonka giringa 36 giringa 36 okubanga ate werekera mwenemu onako lwalero wano okuvana mu lubiri obaba kyabazinga olw'igenge okwikashira kiba kyabazinga ebugembe onako lwalero Kabogere ndiwo, lata ndiwo, yebogera kabogere ndiwo, sendiwo, yebogera kabogere ndiwo, baba ndiwo, yebogera kabogere ndiwo, sendiwo, yebogera kabogere ndiwo, lata ndiwo, yebogera kabogere ndiwo, sendiwo, yebogera kabogere ndiwo, baba ndiwo, yebogera kabogere ndiwo, sendiwo, yebogera kabogere ndiwo, muntu afayenka nonge manga kundiwo, kabogere ndiwo, uli musoka afayenka nonge manga kundiwo. Kabogere ndiwo, ndiwa kyabazinga musaiko ndiwo. Kabogere ndiwo, mulirwa nafa yenka nange manga kundiwo. Kabogere ndiwo, ndiwa kyabazinga ndiwa nakeidongo. Ati hei, kabogere ndiwo, owe busoka afa yenka nange manga kundiwo. Kabogere ndiwo, ndiwa kyabazinga ndiwa lata baba. Latolio tia kabogere ndiwo, lata ndiwo, yebogera kabogere ndiwo. Sendiwo, yebogera kabogere ndiwo. Baba ndiwo, yebogera kabogere ndiwo. Sendiwo, yebogera kabogere ndiwo. Lata ndiwo, yebogera kabogere ndiwo. Sendiwo, yebogera kabogere ndiwo. Baba ndiwo, yebogera kabogere ndiwo. Sendiwo, yebogera kabogere ndiwo. Lata mufuwandu salija kunalimana. Kabogere ndiwo, kasule kabusoga mpaka mubuntonji. Kabogere ndiwo, lusaka lwa kigogoto nilika baba. Kabogere ndiwo, mpango ya busoga takwenda kwenonia. Kabogere ndiwo, lato waniko busoga mpaka mubuntonji. Kabogere ndiwo, iseife lwijirwanga data kwenda kwenonia. Kabogere ndiwo, olisolo ya bwana baba oli munfoyo. Kabogere ndiwo, ani alife ebyobusoga nga nenini eyensi. Kabogere ndiwo, oba alife ebyobusoga nga mwene mwagirimu. Lata musaba batanga yalwana. Lata ndiwo, yebogera kabogere ndiwo. Sendiwo, yebogera kabogere ndiwo. Baba ndiwo, yebogera kabogere ndiwo. Sendiwo, yebogera kabogere ndiwo. Lata ndiwo, yebogera kabogere ndiwo. Sendiwo, yebogera kabogere ndiwo. Baba ndiwo, yebogera kabogere ndiwo. Sendiwo, yebogera kabogere ndiwo. Ndiwa kyabazinga lata banankolaki. Leka mpa ensonga ng'omusoka akoba emiti ife n'ekibira. Batyama batulemya somukugu okukwembera ababaire banziwiza. Mumaiso g'amazima baba ak'enkugu enekubinalwa byagoloka. Oli muntebe olamula isaife olw'ekitiibwa kyo ndina okukamirira. Kabogere ndiwo baba olw'ekitiibwa kyo leka ngwe mu nfuufu. Nze ndiwo kabogere ndiwo. Lata ndiwo, yebogera kabogere ndiwo. Sendiwo, yebogera kabogere ndiwo. Baba ndiwo, yebogera kabogere ndiwo. Sendiwo, yebogera kabogere ndiwo. Lata ndiwo, yebogera kabogere ndiwo. Sendiwo, yebogera kabogere ndiwo. Baba ndiwo, yebogera kabogere ndiwo. Sendiwo.
kabeire gisulemu obulege kabawula omugugu wawula ene waleja walato omulala ali mwalamula kabogere ndi wuwo yeyiwa omulangira oliwera tokobaki kabogere ndi wuwo koba omumbedde oliwera towayaki ene wala eri wakipejinda nawo koba baba kubwenye kwa katono kane yune ndi wuwo bajeta Beni Music speed ya ndigito jefwe bujiri kabogere ndi wuwo lata ndi wuwo yebogera kabogere ndi wuwo sendi wuwo yebogera kabogere ndi wuwo baba ndi wuwo yebogera kabogere ndi wuwo sendi wuwo yebogera kabogere ndi wuwo lata ndi wuwo yebogera kabogere ndi wuwo sendi wuwo yebogera kabogere ndi wuwo baba ndi wuwo yebogera kabogere ndi wuwo sendi wuwo yebogera kabogere ndi wuwo yebogera kabogere ndi wuwo yebogera kabogere ndi wuwo yebogera kabogere ndi wuwo. Neiba mbiro busoga kinawamu kina dyomukugu webalendonga butyazira wakankobya olukandoga abewaife bakanenda vimba promota kopi latanendo lekandoga abewaife bakanenda owebusoga tikadogwa abewaife bakanenda tikaderegwa tikadogwa abewaife bakanenda nze gwavumojo wadoga abewaife bakanenda latanendo lekandoga abewaife bakanenda owebusoga tikadogwa abewaife bakanenda tikaderegwa tikadogwa abewaife bakanenda nze gwavumojo wadoga abewaife bakanenda oidanga wambo ne busiki abewaife bakanenda wakatubairemu okubatulira abewaife bakanenda oidanga wambo ne mayuge abewaife bakanenda wakatubairemu okubatulira abewaife bakanenda oidanga wambo ne inda wakatubairemu okubatulira nikyabazinga kansima oidanga wambo ne iganga abewaife bakanenda wakatubairemu okubatulira abewaife bakanenda oidanga wambo ne kamuli abewaife bakanenda wakatubairemu okubatulira oidanga wambo ne luuka abewaife bakanenda wakatubairemu okubatulira oidanga wambo ne bugiri abewaife bakanenda wakatubairemu okubatulira nga mwene wotaba mutono abaisuka nkobekaliro abewaife bakanenda wakatubairemu okubatulira abewaife bakanenda walalala bebuyende bampagira abewaife bakanenda wakatubairemu okubatulira abebugwedi bamatira wakatubairemu okubatulira abewaife bakanenda latanendo lekandonga abewaife bakanenda owebusoga tikadogwa abewaife bakanenda tikaderegwa tikadogwa abewaife bakanenda nze gwavumojo wadoga abewaife bakanenda latanendo lekandonga abewaife bakanenda owebusoga tikadogwa abewaife bakanenda tikaderegwa tikadogwa abewaife bakanenda nze gwavumojo wadoga. Empologoma ya Busoga emaze okuba nga ate eyinjirawo emaze okuba nga ate etuuka olunaku olwaleero wano kiro kiba kyabazinga ebugembe lata mwene mu kyabazinga amaze okuba nga ate ayinjirawo ajja kuba yanyinirizibwa ebikonge Kamala wekuba nga ate olengera awo ebifaananyi byokulengera ebyo lata Secretary wa Nsolo William Gabula Nadiope owokuna amaze okuba nga ate atuuka era nga ajja kuba yanirizibwa abakulu Kamala kulengera okusingirira
Katookero wa Busoga Baba Dr. Joseph Muvawala Nsekere ataku abamyuka be ababiri tebanje kubante bubona njirawo lata amaze kubanga atuuka wano ekiseke kitali Wansolo William Gabalana Dupeo kumnatenga alini ni mukewe Anorodi Nadiope ona kwa nagemye enkofuira ya lata chabazinga amaze kubanga atuuka wano kumukolo kuno gwalero kamatikirage agomukuze ogw'ikumi n'omulala nga kwali ku ntebe ya Busoga eno alamula Obusoga Baba Kyabazinga amaze okubanga atuuka mu lwasira mbazinzeeku kabiri lubaire mwena mwendage kuba omuno kadigido n'agutyaimemu afunvuwe kobayise bantu gabula Nadiopo wokuna tudoge Baba atereire gabula atereire Busoga atereire ali mwalamula atereire tuduke Baba atereire ali mu ntebe ye uyo Baba uyo ali kwikonero uyo iseipe uyo ali mu ntebe ye uyo Baba uyo ali kwikonero uyo iseipe uyo ali mu ntebe Asoga banange mwebala okusaba musala daipe mwaba kya mugaso twasabanga omusana n'obwire okukya nga tusabira Obusoga okwira awalala anti ebyobuwangwa byali biri kusaanawo aye Katonda yamala yakkiriza Busoga yatereera tuli oti nsente twisa kirala twatereera kutya Basoga nsente twisa kirala twayira walala bwe tubona Baba nga tumwaniriza ise bantu Gabula Nadiopo kobainirya mpiti tolirya kalanga kalera baana atafumbisa mperere Baba lwayanika amatiti gatona kunganya n'ababise Baba ali kutonya amazigani mutonya musayi zowa mutesi akamweno ka Baba na kampaire nseko kumatama niwe mbatinize nimbone ekifaananyi kyenterera era butintereire ndige Baba mumpe empanda neifumo niine wano ku muti nikulinda oyo anaagema kulata waife nakumwamira eifumo ebyenda bimweyuwe muti abula empuli obweni bubwikuke amakadaga gemaanoti gema ndeete ensumulu bwena abatebuze nje mu kibali mufunte bwatolye eriiso lituumemu nani anaagema kwise bantu bwendowooza eriina ly'olwisi mwenamu eriina linvugira bulungi oti musokolome uyo Baba uyo ali kwikonero uyo iseipe uyo ali mu ntebe ye uyo Baba uyo ali kwikonero uyo iseipe uyo musibe nkine muncamwike kanabadancamuike encamwike kulwa iseipe encamwike musibe nkine muncamwike kanabadancamuike encamwike kulwa iseipe encamwike tudoge kandi kine kulwalaka leka mbibye tudoge kandi kulwalaka leka ntuke tudoge kandi mwaire kulwalaka leka ngemu Gabula Nadiopo ekisagasa kitali Wansolo Baba atereire Gabula atereire Busoga atereire ali mwalamula atereire
sente balamula diwuma engoma diwumira waise bantu kyabazinga baba waife buno obusoga bulaire olaga omubiri tidirwa kutuka semubwine ku baba iwamubwine ku semubwine ku mama iwamubwine ku omulungi wokulingirira omuyoyote munyene yabusoga eyakayaka isaife kyabazinga nosoka kusimalata His Excellency Yoweri Kaguta Ssebo kutwiriza kyabazinga webale nzagala badomuka azalibwe bukweri ekyalo na birere ndi mwise mulwasira mama mwise mena azalibwe bukweri munda yakakaire mpusa kusimalata obusoga bulaire
wachabazinga ndi wala tomulala era jo mukugu kabogere ndiwo lata ndiwo yabogera kabogere ndiwo sendiwo yabogera kabogere ndiwo baba ndiwo yabogera kabogere ndiwo sendiwo yabogera kabogere ndiwo lata ndiwo yabogera kabogere ndiwo sendiwo yabogera kabogere ndiwo baba ndiwo yabogera kabogere ndiwo sendiwo yabogera kabogere ndiwo muntu afaye kanonge manga kundiwo kabogere ndiwo buli musoka afaye kanonge manga kundiwo kabogere ndiwo ndiwa chabazinga musaiko ndiwo kabogere ndiwo mulirwana afaye kanonge manga kundiwo kabogere ndiwo